Schlotti. Lo Schlotti. Polo. Oppi. Kill him with kindness. Kill him with kindness. Kill him. Kill him. Kill him with kindness. Kill him with kindness. Kill him with kindness. Go ahead. Tere sõbrad, mina olen Rauno ning täna teeme teile Q&A video. Need vennad sundisid mind selleks, mina ei ole midagi siin tahtnud. Te ise küsisite küsimusi, ise tahtsite. Nüüd olge õnnelikud, mina piinen siin. Mina nutan, mina karjun, nutan. Mulle tuli ukse taha lihtsalt, pandi siia puuvilgi kinni. Esitati ultimaatum, et kas sa teed video ära või sa lähed... Jäädki see puu kõige. Loomulikult on ma koju. Ma ei taha siia jääda mingi nokkloomadele. Ja küsisite mult Facebookis küsimusi. Nüüd hakkame teile vastama, et ma saaks koju. Muidu ma enam tuutsi puu mingi kinni. Ei taha. Let's check it out. Ma ei saa teha ju prankkõnesi. Nad ei lase kellegile helistada. Võtsid telefoni mul algul ära, kui nüüd puu kõige mind sidusid. Käed lihtsalt nõgestist nii valusad juba. Ei, ma ei saa prankkõne teha, mul pole telefoni ja mul ei ole kõne aega. No põhimõtteliselt ei teegi ma sporti, ma lihtsalt käin jooksmas tavaliselt, kui ma viitsin. Aga nüüd sest on plaanis minna jõukasse ja hakata ennast korralikult üles push-upima. No YouTubega tahaksin ma tegeleda nii kaua kui jaks on, aga seda jaks on praegu kõvasti ja kõvasti. Seega üldse ei ole mingit probleemi, et ikka aastaid hakkan YouTubega korralikult tegelema, sest on tulemas uusi paroodiaid, värke, särke ja videosi ja pränke ja võistlusi ja igasugud sketche ja värke, särke, nii et tasub mida oodata. Tegelikult ma ei vaata ühtegi Eesti YouTuberit, olen maadanud mõnda, aga ei lähe peale kuidagi. Aga välismaalt on minul üks see väga suur eeskuju Bart Baker, kelle järgi paroodiad ma kavatsen teha, et tasub mida ootata. Ärkasin üks õhtu ülesse ja vaatsin, et ohoo, mis nupp see on. Ja siis ma vajutasin selle nupu peale, panin pealkirja endale, panin enne. Ja siis läksingi laivi ja siis vaatsin, ohoo, vaatajad nii palju, et vaatajatele läheb järele, kui minu nägu lõust läheb peale ja hääl. Seega hakkasin tegema niimoodi täiesti lampi. Palju on kõige rohkem vaatajad olnud? Vaatajad on olnud umbes kõige rohkem 500 pluss. See oli see algusaeg, kui alles see nupp tuli esimesena iOS-idele. Ja siis ma hakkasin tegema ja siis oli hästi palju vaatajaid. No praegu ka asja kurta tegelikult. Remi, sa oled hästi tubli, aktiivne, jutukas. Nalja saab sinuga, et tore poiss oled. Kas ma tahaksin kunagi tüdrukuna ükspäev sündinud olla? Jaa, ma olen mõelnud selle peale, aga ei, mulle meeldib olla see, kes ma olen. Ma olen Rauno, nimelt ma olen Rauno, just. Tahaksin elada kõige rohkem, Pärnus. Pärnus tahaks elada, kuna Pärnu on siuke minule täpselt sobiv paik ja sobib mulle väga hästi. Ma nagu sa näeb, ma teen vist jah Q&A video praegu. Põhimõtteliselt mind sunnitakse selleks, aga teeme ära parem, ennem ma siit koju ei saa, nii et lähme kiirelt edasi. No eks sa katsu järgi, ta on kodus, vist katsub ise oma jalgu praegu, aga ikkagi, ma arvan, et on küll, on ikka. No nagu sa näed, siis ma praegu vist vaatak muud video, et ei ole midagi hullu, kõik on hästi, uus video tuleb veel varsti, juba on äkki nädala pärast, et siis tuleb uus paroodia, kui ma siit metsast kunagi välja saan. Jah, ma armastan sind. Miks juba loll küsimus? Videot teen. Proovin siin olla kuidagi. Tahan koju. Igastajas teen praegu siis sulle Q&A video. Vaata, ole mõnuga. Paneme edasi siit kohe kiiruga. No mul pole ühtegi lemmik semu, aga mul on palju häid semusi. Sina oled ka hea semu. Head semu oled. Puigal olen käinud või? No Puigal ma ei ole käinud. Ma tean ühte inimest, kes elab Puigal. Sergio, sinu YouTube video oli lahe, su challenge'id on hästi üli lahedad. Noerda saab natuke, ikka jah. Ei leidinud keegi mulle prankkõne, mitte ükski inimene. Üks päev helistas mingisugune tädikene, pakkus ninakarva eemaldajat, aga noh, mõtlesin ei.
pole raha osta. Elis Sood. Ei tea. Nimi on tuttav, aga tegelikult ma ei tea teda. Tšau, Herlina. Tervitan sind. No Facebookis saad järgi kontrollida. Peaaegu 3000 vist. Lemmik värv on mul sinine. Meeldib sinine igast ajas. Ole näge. Kas sa ise ei näe siis seda või? Sünnipäev on mul juunis. No suurena. Suurena tahaksin ma saada kas näitlejaks või siis kuskil telesaat... Jälle, palju mul sõpru on. Sõpru saad sa kontrollida mul Facebookist. Need ei ole reaalsed sõbrad, aga need on mul Facebooki sõbrad. Ja millal olin viimati haige? Viimati olin ma haige... kui ma praegu ei mäletagi äkki. Äkki mingi 2 kuud tagasi pakun, ma ei tea. Kui ma oleksin üks päev maailma rikkam inimene, see kõlab päris hästi, aga see vist ei ole kunagi võimalik. Aga ma teeksin nii, et kui ma oleks üks päev ainult, siis ma jagaksin selle raha vaestele laiali. Kuna ma tean, ma olen üks päev, nii et seda raha mul homme ei ole enam, seega ma annaksin kõikidele sõpradele, vaestele ja üldse, kes vajavad seda, sest et üks päev rikas olla. Aga loomulikult naudiksin ma kõikide neid rikaste mõnusi ka, mis on, ma ei tea, mingisuguse luksusautodega sõitmine, teenindus, värki, särki, et loomulikult prooviks neid ka kõik järgi. Jaa, mul on hüüdnimesi, selleks on Rounds. No, subscriberid kogunevad tegelikult normaalse kiirusega, et ma ei ole tegelikult seda aega võtnud kui kiiresti, aga viimasel ajal on nüüd aina juurde ja juurde tulnud, et igast ajas teiega subscribe. See punane nupp, mis seal all on, vajutage sinna. 4 aastat on liiga väike vahema, aga ma arvan, et 4 aasta pärast ma õpin kuskil ülikoolis, siis kas mingisugust ajakirjandust või tähendab, ma olen lõpetanud juba 4 aasta pärast. Et midagi pürgin sinna telemaastiku poole või näitleja poole kindlasti ära, nii et... Sifiga kalli või? No mitte mingil juhul. Parimad sõbrad. Ma ei saa öelda parimad sõbrad, aga võib-olla lihtsalt sõbrad, et Herlina näiteks võib sinna minna alla, siis võib minna sinna Pamela, Angelika, Andri, Harko, Markos, Markus. Et need on kindlasti veel, et ma ei hakka kõiki nimetama. Tervitan sind Kelly Mai. Tšau! Herlinat, sa oled julge, oma moodi, mitmekülgne, julge just ütlesin või? Julge, julged teistest erineda ja enesekindel. No see oli eespoolse küsimus, nii et raadios või näitlejana või teles. Jaa! No, oleme ausad, et ikka vahepeal, ikka mõnuga vahepeal, et mitte nii aktiivselt, aga ikka vahepeal ikka, jah. Kelly Mai, ilus, kena, tark, omapärane, julge, enesekindel ja need sa oledki. Tallinnas käime ikka 2-3 korda kuus kindlasti, et on siin asja, meil on siin asja. Lemmik automark, lemmikus automarkiks on mul kujunenud Toyota. Ma ei saa helistada, ma olen siin metsas ju. Mind oidaks kinni ju. Kuidas ma helistan sulle? Mida ma teen nüüd? Jumal küll, issand jumal. Küsitakse kah veel. Mõnitate. Mõnus on ju. Mõnuga vaadake video. 4 päeva. Praegu ma ei kasuta ühtegi lõhnaõli, aga ma kasutasin 1 miljonit ja seda Versace sinist ja mingi Hugo Boss oli ka, et päris mõnjad olid. Nüüd on otsa saanud. Peab uued saama. Uusi tahan! Ei tööta. Ei saa. Õudukaid jaa. Õudukaid on mu lemmik filmisaarne üldse ja nüüd ma vaatan mõnuga. Lemmik tegevus on mul videode tegemine. Seda ma naudin lihtsalt täiega. Paroodiade tegemine, selle ettevalmistus ja kõik sõnade välja mõtlemine. See on kõik nii lohe. Sa võtled, mis seda Hymn for the Weekend eesti keeles on ja reidin see sama laulu. 4. Tugev 4. Koolipoisi 4. BMX või BMW? Ma arvan, et BMW oli esimene, kuna tema see viimane täht on eespool enne tähestikku. Mis teen? Ega mis aga päris täpselt ei tea. Blond on nii nummi, moodake noh. Songs on sassis, aga noh, värv on põhiline, lihtsalt see on nii lahe värv. No miks mitte proovida?
ma ei oska. Järgmine video tuleb väga varsti, nii et kahe nädala pärast on vähemalt see väljas juba, nii et ole lainel. Andri on nii tore poiss, ta teeb kogu aeg laivi Facebookis ja mulle meeldib, ta on sõbralik ja äge poiss, nii et... Mu lemmiku järv. Ma enne ütlesin minu arust selle juba, et sinine... No, seda ma ütlesin ka, et kahe nädala pärast umbes. Ma arvan, et mu lemmik spordiala on käsipall, kuna ma vaatan kõige meelsamini käsipalli, aga ma ise ei viitsiks küll mängida. Väiksena tahtsin saada ma piloodiks, lennukijuhiks. Pärnu. Pärnu tulema siis uue kuu algul, ma arvan kunagi, et või selle kuu lõpusel. Et eks see selgub, kuidas ma viitsin, kuidas ma jaksan, kuidas ma jõuan. Kõige meelsamini teeksin ma tööd, mis mulle endal meeldib, nii et näitlemine, saatejuht kuskil või raadios, et tehke sellist tööd, mis teile endale meeldib. Olen välismaal küll käinud näiteks Läti, Rootsi, mitu korda, siis Venemaa, Rumeenia, Portugal, et jätkub küll need riike. Hakkasin siis tegema YouTube videosi sellepärast, et mulle ise tahtsin teha lihtsalt. Mulle hakkas YouTube nii meeldima, et otsustasin aastaga tagasi hakata tegema siis videosi. Et pole aktiivselt tegelenud sellega, aga nüüd parandama asja, sest et vaba aasta on ja me saame kõik ära teha. Kui ma oleksin türuku ja mis mu nimi oleks? Vladimir. Ei, tegelikult paneks mingisugune... mis nimes on olemas üldse? Türukutel on nimede. Aa, on ju. Paneks neile mingi endale paneksin nimeks ma Katja. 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 Keri video alguses sa näed, mis ma ütlesin. Elan Põlvas! Olen 19. 19, tuul ja torm, ei ole sulle võõrad. IQ, ma arvan, et see on, ma ei tea. Ma ei ole kunagi IQ testi teinud, nii et ma ei oska öelda. Ma arvan, et sinna keskmise kanti jääb. Loodan, et üle keskmise. Ja olen 19. Oo, Andreed või? Andreed on ikka. Andreega tegime koos ühe muusikavideo, kus ta mängis siis sekundiga seda autojuhtid seal auto ees. Tean neid analiisesi nii palju, aga ma ei tea, keda sa praegu mõtled. Et ei tea vist praegu, ei tea. Kärbsed on mu lemmarid, asäsed on veel nunnumad. Unistus on siis see, et ma saaksin hästi ägedad videosi teha ja et ma saaksin kunagi enda maja, kus on siis minu stuudio, minu nurgake, helistuudio, videostuudio ja kõik stuudiod on seal kõik koos nagu, et ma saan kõik kodus ära teha. See muud kutsun küll. Jaa, Andre Tennassort tean küll. Kuna mu ema sai tema emaga hästi läbi. Mulle meeldis su vlog, sest et mina olin ka seal bioloogias. Ei, ma ei jää Põlvas elama. Ma kolin ikka kuhugi mõale. Aga ainult Simpsoneid. Mu padi on kirju. Kroksid. Coca-Cola mõnna. Sinine. Viljandi päris nummi koht, et võiks elada küll Viljandis ka. Väga hästi, aga Pärnu on parem. Selline oli siis minu Q&A video siin džunglis. Hoitakse kinni. Palun laske nüüd vabaks mind. Laske vabaks. Laske vabaks. Igastades, kui teile see video meeldis, siis pange kindlasti like and subscribe ja kirjutage kommentaaridesse, mis võiks olla meie järgmine video, mida me teeme. Sest et kunagi me ei tea, kes võib olla järgmine siin metsas. Mina see ei ole enam. Pausa. Ciao. I kill him with kindness, kill him with kindness, kill him, kill him, kill him with kindness.